Thank you. Thank you. Tes, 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 tes. Nah. Sok. Om Swastiastu. Swastiastu. Ya, murah, luar biasa. Aduh, tumbén tiang mai ngaturang ayah ka Désa Rinditin. Tepuk tangan untuk Ida Dané semeton. Iya, Dé Rai, asalé Dé Rai. Ya, asalé Dé Rai, kang éngkén ya metawang umah tiang kanyang enak umah, Pak. Percintaan. Hah? Percintaan. Eh, orang tuh tiang Bapak nyak kén tiang, tiang sing nyak, Pak. Terus ngalén, Pak. Pak muani, tiang muani. Apa né lakar uguk, Pak? Wah, ini tadi awas nih Bapak ini, Pak. Ih. Ané takut, Pak. Ané tua-tua keladi, makin tua makin jadi. Aduh, luar biasa toh. Aduh, perkenalkan diri. Adan tiangé Luh Buntel. Adi kedékén. Ada makna di nama Luh Buntel. Luh Penyu. Wih, Luh Penyu. Nyén kok ngomongnya? Jangan. Ané cénan ngomong. Yén be Luh Penyu kang éngkén, Bli? Ngomong, Bli. Bapak ibaratnya ngéngkén. Adi muncul. Cium. Sorry. Oh, ya, kalau dia nyium. Jijik, jijik, jijik. Luh Buntel artiné bungan telaga. Eh, nyén bungan telaga. Ayo, I Tunjung. Ah, dadi anggon banten, ya, idup di yéhnya. Tadi ini kang nyén tiang ini. Idup di yéhnya, idup di tanahnya. Ah, dadi anggon banten. Ah, dadi pejak-jakan Ida Betara. Patuh sakadi beli braya, kemu mai ngaturang ayah prembon, penyalonarangan, topéng sidakarya. Tepuk tangan anaké. Iya. Iya. Yes, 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 yes. Eh, kang sing tiang dijak dijén, sing tiang nini reputa nyan yang sing nyak yang. Lah. Lah wali. Ada rai. Sang rai pameri pesu tayu ya tayu lo kali senani pameri banyu senani pameri banyu senani pameri banyu. Dok saja nak ini ngidang deh, ini itu mau ada ngelar gelor deh, ini dari bak kéngkén maksudnya ini. Maksudnya ini, mbok anu maksudnya ini, kéngkén je kenah nene-nenane. Nyi sakonén makaokan kencang, nyi wak dadi bos. Gitu. Ah. Benah. Nagih nyi wénten nyi titiang mriki adi tumén nyi sing mapeta gitu nyi. Cang rebuta dini nagih cang perkosane ke bapak pecalang itu cang takut. Adi pak pecalang nyi mang merkosa. Oh, nagih perkosane yang singnya. Eh, Pak, pada cepok deh kanggo betul. Cepok, cepok apa deh, Bang? Bang, kenyem manis, otak ini mulai sisin pasi ngeras deh kayak ini. Kenyem manis. Oh. Sing bisa jamu kenyem manis, kenyem cangi masem, Not. Bang, kenyemnya ini masem, dia ngawang-ngawang, kayaknya membunyi, Rai. Ah. Ade, Rai. Iya. Berame semetone di sisi, Rai. Aduh, rame ngati, ada nih mejujuk, ada nih negak, ada nih meduur, tuh mentatakan kursi, loh. Komplit nake mabalik. Oh, setelah tembok sambilang dua kursi ini, ada timbak tuh kursi ini. Oh, gitu. Nah, jawat pede, jawat liu sih gitu. Ah. Sekonen cang pesu. Pendek. Tiang nunas tepuk tangan, umur dari tiang semeton tiang sareng sami. Oh, yang ini kok semangat, udah dari ini, Bang. Ah, jangan saja ngerti banget, tepuk tangan, Bu, berarti cang pesu sih gitu. Oh, di beler-beleran nih ngajak nenek nani. Nah, ngoyong lagi jadi tuh nih. Nah. Nah, nah, jadi tuh ngoyong. Coba. Coba tekan isi kamarnya ini. Coba. Nah, jadi nggak karena pesu kesiap ya. Tuh, ini apa tuh? Terus lagi tambah pete nih, ngoyong jadi tuh nih. Nah. Mulang wane. Apa kita belum? Tadi sayang, sayang, sayang. Jelek nih. Iya, nak jelek pasti jadi penontonnya pasti udah jam. Pas cerewet, pas cerewet lagi bler gitu. Nah, yang itu. Waduh, Ada nama Betara, cang ini pengen ngomong doang nih. Cuman ini bersangkutan berjujur, boleh nanti bapaknya ngerekam di beten cang berdua. Pak, di gitu-gitu nih bapak ngerekam gigi sama tangan gigi, Pak. Eh, bos perwadah deh, sing tadi gitu ya. Gitu. Contohnya nanti cara beli nenek. Beli nenek. Masih cakep. Masih cakep. Saru kayak kedinginan gitu ya, Pak, ya. Bisa gue kali. Bisa kali. Saya goreng sini, tapi nanti di bumi ini, masih aja kecil. Sebenarnya, sebenarnya, jadi betul gitu. Oh, berarti tadi temanya bola voli. Maksudnya? Jadi pasti kotor lulukannya di balik. Bukan bola voli. Saking nanti sigap saja. Sigap. Nah, sapi. Lagi mikir lagi. Tiang nunas tepuk tangan untuk penabuhnya, sangat luar biasa. Ini. Baik. Ada pantun, berarti. Ada pantun. Luas ke Batur beli begina. Luas ke Penebel beli karét. Tumben jani tiang lanjut dari pregina. Tumben jani tiang igel dua tugel misi karpet sisanya. Paling udah unsur awal ngerecak céléng. Ngerecak céléng ini nih. Pusat dah, pak, kok gitu. Gitu. Ya, cang, srek, cangi, cangi, nyasrot, gitu. Apa sih nih? Oh, tadi bekakep nih gitu. Iya, ini bekakep kan lo, udah kepe ya bapak di penyakit nih, ya, kan? Bapak itu. Oh. Tahu. Bakat nih, udah awal-awal nih, dan malu. Ternyata karpet ini nak menak dan lebih enak diredetin, oh. Oh, menak. Aduh, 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 gal bara, aduh, gal gada. Karpet ini teka uli rumah sakit. Kok tahu sadar, asibak gredek masih lawan. Terus ada nih, cara. Si. Jangan pertanakan karpet. Ada nang ragu lakarangan teka uli manyi. Jangan perlak, katanya masih. Perlak, tempat ada itu. Nah, yang dimancangnya perlak nih, masih. Sini tuh. Nah, si kéngkén, jawat misi karpet asibak, jawat asibak gadang, jawat asibak barat, jawat asibak terpal, sih gitu. Diajeng yang betara-betari sesuunan sareng sami mriki katuran piodalan. Tempat ini labdakari bersih dan suci, tidak kotor sedikit pun. Tuh, sekarang demen daripada ini busanyi, Pak Pecalang akan ngedungi pecalang teh ngangguangi. Tuh. Bapak nih ngangon cara hansip tuh. Iya. Ini dulu ratu. Bapak, hari ini kini-kini kegemesin ya Bapak, Pak. Demen kan dia makan telur lablab si gepuk ya kan. Demen kena Luh Moglong. Luh Moglong. Bén malu, Pak, terus terang tiang nak uli joh mai teka ngaturang ayah nih, ida dané semeton tiang sareng sami, terus terang tiang nak lek batin aja nih gini-gini. Maksud itu? Yé, yé uli Selidan kadén morain. Lo, jam 6 jalan di rumah. Jam 7 kan suba diregetin di Déwa Ratu lurungnya sing tawang nyai. Dengan sering panteng gitu kan. Bar tumbén tiang lembé ngaturang ayah tiang riki bumi Déwa Ratu lagi sing lagi nang sing mengkol bén kene. Sadar disampai persneleng yang ati bén ngoyong. Angkat pelé bedé sing buka di persneleng itu tiang. Apa ini buka? Maksudnya ini? Persneleng ini aku tuh. Eh, jadi campah nih nah. Ada perbedaan ibu-ibu di depan di sini. Ada perbedaan. Yang ibu-ibu di depan? Hah? Wanita cewek. Cewek. Coba cek pasti wék tengah-tengah nih. Oh. Wanita cedok. Cedok. Coba cek pasti ngelendok. Oh, berarti yang tak len. Lentang wanita celeng. Coba cek pasti lenteng. Ini tadi ngomong kita apa ini orang lenteng-lenteng ini. Ini lah Mas Angin. Ini lah, Mak, Mak, ini. Ini lah, Mak. Lama gitu nanti, Nyai. Ini kan tuh, suba tujuan nih. Lama. Panitia ini saking sigap, Ibu. Mara tiang mara teka driki nih, Om Swastiastu, perginane wau rauh niki nggih, gitu. Oh. Saking sigape empat dina lurung isi bangke. Dan paling-paling tiang oleh tuni ngelih toilet, Ibu. Metakon kan pecalange, "Swastiastu, Pak Pecalang." Tiang lagi nyelang toilet wenten, long ti petakon pecalange. Oh. Toilet pribadi tapi toilet umum gitu. Men terus? Wah, uli joh, ija juari nyilih toilet pribadi mencelep kumahan ake. Nggih, Pak Pecalang, tiang toilet umum manten keketak. Oh. Ya ajak ke pesu ke toilet umum, sering kengken kaden adi terus ngomong, ngomong, ngomong. Kengken kaden adi dibet-beting mikir takut. Ya ketakonan Pak Pecalang itu, Pak. Udah tiang ajak ke bet-beting kene keketak. Men terus? Tiang nggak takut ya ketemu kosan ya. Wih, kosane. Coba diketo-keto di sakalang. Menika nak jerone nunas toilet umum kone gitu ya ngomong. Hah? Di bedan dengan sempit itu aja. Sing cak bengong main betakon. Hah? Pak, ini sing bet-bet anane nih, Pak, gitu ya ngomong. Ini apa toilet umum gitu ya pecalang. Ini bisa, ini bisa. Mak, men ini siap itu ngencel, cicing itu ngencel, celeng itu ngencel. Jadi GE ben itu aja umum betul untuk semua orang gitu ya ngomong. Eh, Mas Prawadan sih tadi gitu. Oh, dosa aja katine. Saking sigap nih, Bu. Hah? Yang marebusan beseh. Pengen. Takonange. Hah? Swastiastu nggih gitu. Ibu karyanan téh napi kopi gitu berarti. Karena tiang air putih manten, tiang nak ten ngajeng téh, ten ngajeng kopi, oh nggih. Ada nasihat, malah bagi pekan doang lengkap, dia melipetan. Hah? Buk, buk, nak lu apa nak muani gitu. Ibu kangen kali takon apa lu apa muani ya kena pesawat, Cak. Halo, halo. Oke. Yang ombak. Apa ombak? Iya, Pak, iya. Ya takon nang lu apa muani kena. Yang menurut ibu jadi ngingatin tiang nih kayaknya. Ah. Jadi ini jadi nak lu itu ngomong. Tapi bulan batisnya digembrong. Bulan batisnya ini ketara lu. Setara cang tuh kan perempuan. Perempuan itu kan harus cantik, betul nggak? Ah. Nih, perempuan itu harus cantik, harus berpenampilan anggun, of elegan, of the woman, of both Indonesia, gitu. Pak Pecalang, aku belum mulai nih, Pak. Eh, jangan di jumah angon beng-bengin itu tahuan. Apa, Pak? Kagak ada itu bangkung. Cak sing ya Pecalang ini. Cak beli bron ya, Bu. Cak beli bron. Beli bron. Ini ada beli bron. Cek. Nih. Aduh, beli bron. Déwa Ratu Rai. Déwa Ratu Rai. Boleh ya kumis nih. Diketok-ketok nih makanya cara keset canggih juga. Kenapa? Coba mandi di tanggal 8. Artinya? Yang berfungsi sangat merangsang. Aku tinggal kumis jangan, jangan, jangan. Beli bron. Ki Déwa Ratu, beli bron kayang ini kan ke pura, ben malih jebos kayang ini ki nggih. Kagem sira-sira malih yang kecunduk sareng tiang. Dia mah kenyang-kenyang gitu. pecah. Sing meli di kéto-kéto né. Yén malu beli perawan ngoyong. Ngoyong nak di mana sih beli kamu itu? Adi ngerengek kecil nganggur kucing. Ayo ada tak mau adi sing ngoyong-ngoyong ini. Ide lah. Biasa aja itu tak kepilih kumis gitu. Eh, mana bagus deh beli perawan. Ah, ya, malu. Ah, beli perawan umur berapa? Ini umurnya sing tawang nih. Umur 26. 26 sing kéto. Beli Bron bisa tambah-tambahan? Bener tambah-tambahan, masa sing bisa bocor tidak masuk sakalangnya, Nyai? Nek kéné butuh bisa. Koyo malu di dia, koyo berangkat, pertanyaan. Kemarin kamu hanya aja kita terus polone. Beli Bron kan bisa tambah-tambahannya. Tinggal jawab aja tambah-tambahan gini ya. Yang ini nggak nyalai. Beli Bron satu tambah satu berapa? Dua tambah dua? Empat tambah tiga? Eh, Beli Bron, sing ke kosan aja ngomong pertanyaan. Rai, ini tuh ngomong ini, Rai. Jangan konen perang. Weh! Gigi sang di muka, Bang. Maksudnya? Pasti kena atu-atunya itu. Sehingga ini menjujuk tiang negak jadi. Tambah-tambahan dia. Satu tambah. Menyang laki ini depes ini butuh anak itu. Dok saya nanti ini. Sing bangun. Sing bangun, Jang. Ini bangun, Jang. Melarang lagi di mana, Jang? Jangan. Kok ini tuh orang udah tadi. Jangan itu, ih, bener tadi polone. Polone, polone. Mana itu, sih itu. Ampura Beli Bronnya, ngerti yang bercanda, gitu. Bisa seminggu ya, aku mau mitra. Lagi mau mitra, mau mitra, kayak. Mau mitra, mesawitra, mesawitra itu metimpal madane rai. Takonin malu Beli Bron mengapura apa sing? Ampun, madué rabi. Udah bajang, udah bajang. Oh, masih umur 26, masih bajang. Oh, berarti single-single. Nih, nu single nih, main jak yang nih. Dan malu, ya jak, jak sih ngaku aku mbak gitu. Tadi gitu. Iya, ngaku tumbak, jangan tumbak. Eh, uliannya raga dani ada di ini. Uliannya. Uliannya. Ulian LSM Beli Braille. Dan malu, oh. Kayak kelas loh. Ada-ada nyonyo asah. Cara-cara isi nyonyo, ya caranya ditantang ini asah. Nyonyo boleh nanti. Uliannya raga ada di dan uliannya. Ulian LSM Beli Braille yang diketuai oleh siapa, Rai? Profesor. Profesor Doktor Sukawati Ketut Lanang Perbawa, SH. Salah satu dekan Universitas Mahasaraswati Denpasar. Oh. Ragane nak ngaturang ayah, ngaturang ayah topeng prembon, topeng sidakarya, penyalonarangan secara gratis, sing mabayah. Apa? Gratis ngayah jani sing mabayah. Sing mabayah? Sing mabayah jani. Boleh lah. Maksudnya ini boleh ini. Lu sing mabayah jani? Eh, ngayah jani. Cang menganggah bahas. Cang nganggah. Di warung. Mak terus nganggah, ini jadi bisa nganggah nih. Jangan ngelang lakar malu. Ya. Jani ngayah jani. Ngayah? Ngayah jani. Sing mabayah. Oh, mau tombak atau Oh, itu kan mas pejati besik. Oh, pejati? Oh, jangan pes lima keteng, kan? Oh, pejati ya, pes bolong, dan isi lima keteng. Ngidang, kita pejati, kan? Anggo, anggo. Anggo. Anggo, udah pes 5 jutaan nih. Ya. Jani nak ngayah. Iya. Oh, untuk Pak Ketok Semprong, pragina sareng sami niki ngaturang ayah prembon calonarang sareng sami. Nah, samian ngayah ten wenten sane nunas jinah. Oh. Oh, naon sakit ki Kriya Loka Bali. Anak Pak Lanang salah satu memberikan contoh yang baik. Hah? Memajukan ajeg seni budaya Bali. Benar. Memajukan ajeg Bali. Benar. Salah satu nih, memberikan contoh sekarang mengurangi menggunakan kantong plastik dan bahan-bahan dari plastik. Betul sekali. Karena plastik itu tidak bisa didaur ulang. Tidak bisa diurai secara langsung. Tuh 10 tahun mari ngidang terurai. Bisa terurai. Makelo to prosesné. Ah, kéngkén? Jadi raga harus mengurangi mempergunakan kantong plastik yang berbau-bau dengan plastik. Plastik. Amun suud benar, caplok plastiknya terus gitu. Ini nggak itu nar plastik nih. Pantes begini baunya sibak ini isi plastik loh. Yang saja nggak tidak uli jauh suka saja ngeterang ayah di bungo. Nah, sekarang Betawang tiang uli Selidan boren lu ingetang kaya. Lék-lék uli Sukasada main ngaturang ayah baisné nuba disindur gitu boleh nggak gitu? Adi selang gitu batisnya ini. Sehingga gitu, Bu, adi asalnya kedasar terbalik yang bais gitu boleh tuh. Enak ji tarang ni. Batis madan batis riang gembira. Kéngkén. Jadi vaksin ini vaksin. Ah. Sana ada request. Benar. Dan apa panitia? Oh. Pang mana si ibu di dané semeton yang sami-sami mriki. Pang ledang masih yang itu betara-betara di sesuunan sané mriki-mriki ring parahyangan pura desa. Ah, sing raga deh ngledang. Oh, ngledang ini tak masih. Ngaturang ayah, ngaturang ayah bejogetan. Nah, malih jebos ira jawabnya sing yang bing. Ada di mulai pangangkuk-angkuk. Kéngkén dong. Panten. Dé, Dé Bron, uling ija sih, uling Pura Puseh. Kéngkén ada kita berjalan cai, Dé. Sing yang ibing. Jangan nak kepet, ayo. Nah. Sekedar apa? Rai. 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 Rai mayu. Kang aku ini udah dulu. Tenang, tenang. Ih, Rai, kéngkén, yang aneh pun ini siapa kasih? Maksudnya, coba bari busan sapa aku tawang. Maksud masih dakep, masih dakep, tadi kenyonyon canggih gitu. Eh, Kak, ejak élingang, wéh. Élingang li GPU. Tadi gitu. Aku ngurut latihan ini segoya. Bukan segoya, tuh yang mesti beli itu. Oh, itu tadi terakhir yang itu yang beranting-anting. Gaya aja sekali kamu malu-malu, tapi di depan di sini kamu minta dicipok. Eh, pardon. Nah, ini yang membunyi bunyi. Coba di manpok, di manpok. Itu berarti. Dasar kamu buang. Eh, belum. Wénten kini rabinya apa temenane? Aduh. Apa berdua rabi? Aduh, apa lupa? Di rabi.